Wah gampang. Sekare-kare nyodenai lah bajuang supaya hati manahan tangi hingga taibo masih jua indah berarti jo indah membuat adia baralia keputusan. Kini cando di ujung rantiang nan ratan bagalu hijau pamenan angin bakar jatuh batahan kajatuh jua denai menyadari diri bukan anta baik untuk mendampingi adik. Apunan kurang dari sadonyo perjuanganku, apunan salah dari cara mencinta. Keadonan perlu dipataruakan lebih darinya, oh kadenai pataruakan. Kan salah cintonan ala diraso salamoko salahnya diri nan indah badayo de bansai diri mangkode nai barali sesuai kanda rang tuo adi kabadan diri denaiko. Kini cando di ujung rantiang nan ratan bagan lu ijo pamenan angin bakar jatuh batahan kajatuh jua denai menyadari diri bukan anta baik untuk mendampingi adik. Apunan kurang dari sadonyo perjuanganku, apunan salah dari cara